Bu kaçıncı yıkımdır? Bu kaçıncı intiharıdır obanın? Düşünün hele kardeşlerim. Bit kadar boyumuzla. Eyyubi hanedanlığına kafa tuttuk da ne oldu ha? Sen söyle Sakar. Ana kuzusu iki kardeşin ölmedi mi? Öldü ya. Ya sen Saru? Yiğit Alp babanla. Alp kardeşini kendi ellerinle vermedin mi toprağa? Verdim. O vakit nedendir ha? Niye söyleyin bana? Gündoğdu Bey ile Ertuğrul Bey yiğitliklerine yiğitlik, şöhretlerine şöhret katsınlar diye. Selçuklu sarayından kız almak için Haçlı kefereleriyle yaptığınız savaşları hatırlayın. Niye? Soylarına soy katsınlar, boylanıp devletli olsunlar diye. Ertuğrul Bey başalp olup hepimizi kaç kez cenk meydanına soktu. İçinizde canı yanmayan var mıdır? Ocağına ateş düşmeyen var mıdır? Lakin malımızı, namusumuzu koruduk. Sadece kendimizin değil, tüm İslam aleminin. Doğru. Koruduk. Lakin koruduk da ne oldu? Şimdi neredeyiz? Cihan'ın gördüğü en büyük ordunun karşısında neyimiz var? Kuru bir şöhretimiz var. Lakin kuru bir ekmeğimiz bile yoktur yemeye. Elin obasının şamar olanı olup çıktık. Niye? Gündoğdu Bey'imiz öyle uygun gördüğü için. İki kardeş bir olacağına obanın ahalisi gözü önünde kavga ederler. Obada töre mi bıraktılar? Siz ki bu alemin gördüğü en iyi savaşçılarsınız. Namınızı Cengiz Han'ın oğlu Ögeday dahi duymuştur. Sizlere ömrünüzde göremeyeceğiniz kadar çok altın göndermiştir. Şimdi yarın sabaha dek iyice bir düşünün hele. Düşünün ki benimle gelmeye cesareti olan yiğit alpler çil çil altınlarını alıp gerçek bir savaşçının nasıl olacağını tüm cihana göstersin. Öyle değil mi Günkut? Öyledir Hamza. Tek bir kelam bile etme kadın. Ne kadar haklı sözler ettiğimi işitmek bu kadar mı gururunu örseler? Selcan. Bunca vakittir omuz omuza savaştığın kardeşine değil, o Yosman'ın sözüne kapılan dayınla Tuğtekin budalasının kuyruğuna takıldım. Olacağı buydu. Kardeşin ömründe ilk kez sana el kaldırdı. Neden bilir misin Gündoğdum? Senin yüzünden. Bir kelam daha edersen. Vuracak mısın? Ben sen gerçekleri görene kadar susmayacağım. Ucunda ölüm de olsa susmayacağım. Anlasana Gündoğdum, anan da sen de Ertuğrul'a sırt çevirmekle büyük hata ettiniz. Yeter be kadın yeter. O uğursuz kadın önce ananın sonra da Ertuğrul'un kanına